Amen. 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 Hallelujah. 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 Nikisema yu hai unasema yu hai. Vuze ngo ni muzima uvuge ngo ni muzima. Nikisema yu hai leo unasema yu hai. Ninavuga ngo ni muzima uvuge ko ari muzima. Yu hai leo. Yu hai leo. Muzima. Ni muzima. Ni muzima. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amashimeshi kwa Yesu. Asante sana waimbaji. Murakoze cyane abaririmbyi. Kwa huduma yenu nzuri. Gikorwa Oketi. Ndasaba mu vyagire. Nichukue nafasi kwa unyenyekevu mwingi sana. Nakiri uyu mwanya nciye bugufi cyane. Kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu wetu. Kugarukana amashimwe n'icyubahiro ku Mana yacu. Hasa kwa kumtoa mwanawe wa pekee. Cyane cyane kugutanga umwana wayo w'ikinege. Kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Kuba ishikanwa ku vyaha vyacu. Na leo tunaadhimisha kufufuka kwake. Uyu munsi twibuka kuzuka kwiwe. Jamani, Yesu yu hai. Yesu ni muzima. Jamani, Yesu ni mzima. Yesu yu hai. Si tumpigia makofi na vigelegele. Amashimeshi ni mundu nyishi. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi hii. Ndashima Imana kuma uyu mwanya Ya kuwepo katika taifa la Burundi. Kuba mu gihugu cy'u Burundi. Ni mara yangu ya kwanza kufika katika nchi hii. Nubwa mbere gukandagiza ikirenge muri iki gihugu. Lakini Burundi imekuwa ndani ya moyo wangu kwa miaka mingi. Ariko Burundi bwabaye mu mutima wanje imyaka myinshi heze. Kwa hiyo nilikuwa nawaona katika ulimwengu wa roho. Rero narababona mu isi y'imwemu. Na nimekuwa nikiombea taifa hili. Kandi nahoze nsengera kino gihugu. Kama nilivyosema naitwa Joseph Lai. Nkuko nabivuze nitwa Joseph Lai au Hakizimana. Canke Hakizimana. Kwa sababu nimepewa jina hapa Burundi. Kuko ngeze mu Burundi nahawe izina rishashi. Na mimi nimefurahia sana hilo jina. Nanje naranezerewe cyane iryo zina. Limefanana sana na historia ya maisha yangu. Lego lirasa na kahise ku buzima bwanje. Mungu amenitoa mautini mara nyingi. Imana yankijije urupfu igihe cyinshi. Na maana ya jina hilo Mungu aponyaye. Rero insiguro y'iryo zina ngo Imana niyikiza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Rero ndashima Imana kubw'ivyo. Tumeingia kuanzia wiki iliyopita. Twinjiye mu Burundi kuva mu ndwi heze. Tukitokea Kobero. Twahereye Kobero. Tukahubiri mji mwingine. Tulavuga no mu kindi gisagara. Na leo ni siku ya 3 tuko hapa katikati ya mji. Uno musi n'umusugira gatanu turi mu kino gisagara cy'Ibujumbura. Tumekuwa tukihubiri maeneo tofauti tofauti. Twagumye tubwiriza mu mashingira atandukanye na kwa baadhi ya televisheni kandi no kuri televiziyo. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya rafiki yangu mpendwa. Ndashima Imana kubw'inshuti yanje nkunda. Mtu wa Mungu wa ajabu sana. Umuntu w'Imana atangaje cyane. Ambaye Mungu ametuunganisha naye zaidi ya miaka 14. Imana yaduhuje haraciye imyaka 14 tumenyanye. Na amefika nyumbani kwetu. Yarageze iwacu mara nyingi sana tu. Kenshi cyane. Na amenialika Burundi kwa miaka mingi kweli kweli. Yamaye ikaze mu Burundi imyaka myinshi heze. Lakini nilimwambia acha tusubiri wakati Mungu atatoa ruhusa. Ariko igihe cyose namubwira ngo reka turindire igihe cy'Imana. Kwa sababu tunahitaji kutembea kwa sauti na kwa maelekezo ya Mungu. Kuko tukeneye guhaguruka mwijwi n'urutonde Imana iduhaye. Na imempendeza Mungu kwamba mwaka huu Mungu ametupa kibali tumekuwa. Zabaye vyiza ko Imana iduha kwemegwa kuba mu kino gihugu. Na amekuwa rafiki yenu kama ambavyo nimesikia. Kandi ndumva yuko uyu muntu ari inshuti yanyu nko navyumvise. Asante sana mtu wa Mungu. Urakoze cyane muntu w'Imana. Ninatoa shukrani za pekee sana. Ndatanze amashimwe by'umwihariko kwa baba yetu na mchungaji wetu kiongozi. Ku muvyeyi wacu kandi umwongere w'ishengero. Nilipoingia Burundi nikaambia utaenda kuhubiri kwa baba mnafanana. Igihe nashika mu Burundi nabwiwe ngo nzoja kubwiriza ku mupapa dusa. Sasa sijui kama tunafanana kweli. Sinzi ko dusa kandi lakini nimeona kama kuna dalili za kufanana. Ariko nabonye agashusho kiwanje turasa na pastor. Nimeambiwa sana hiyo. Ico kintu nagikunze cyane.
Na moja ya kitu ambacho nimeona kwa mtu wa Mungu huyu ku kintu nabonye ku mukozi w'Imana hariya ni moyo wa unyenyekevu, ni umutima uciye bugufi na moyo wa kumpenda Mungu, n'umutima ukunda Imana. na hiyo ni sifa kubwa sana, kandi iryo ni ndangagaciro ikomeye cyane. Asante sana kwa mwaliko huu, wakoze cyane kuntumira. Nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka 33 na 4 sasa. Mbaye umwungere haraciye imyaka 34 none. Najua sio rahisi kumwalika mgeni usimfahamu. Ndazi ko bitoroshe guha ikaze umushitsi utazi. Najua ilivyo ngumu sana. Ivyo ndabizi muntu w'Imana. Kwa hiyo hii naona ni heshima kubwa sana. Iki rero ni icyubahiro kirenze cyane. Papa, nashukuru sana. Papa, ndagushimiye cyane. Mungu akubariki sana. Mani guhezagire cyane. Jana alikuja kututafuta. Ejo yaraje kuturondera. Akatukuta tumeenda kwenye huduma. Asanga twagiye mu gikorwa. Asante kwa moyo huo. Urakoze kubwo mutima. Situmpigie baba yetu makofi mazuri. Tumuhamashi papa. Natoa heshima kwa mama yetu mpendwa sana. Ndatanze icyubahiro ko mama wacu mukunzi cyane. Aliposimama hapa, igihe yahagarara ngaha, nilisikia Mungu yuko mahali hapa. Numvise Imana iri ngaha. Alafu alipoongelea swala la uamsho, igihe yavuga ikintu kijanye n'ikanguro, nikasikia kitu fulani kimeruka moyoni mwangu. Numva ikintu gisimba mu mutima wanje. Haleluya. Haleluya. Unajua kwa nini? Urazi kubera iki? Mungu amenisemesha kuhusu uamsho muda mrefu. Imana yanganirije kuvyikangura igihe kinini gishize. Na tuna huduma inaitwa Arise Africa. Kandi visa ministeri yitwa Haguruka Afrika, ambayo tunazunguka katika bara la Afrika. Iyo nayo izotuma tuzunguruka muri Afrika yose. Ili kuinua paa la Afrika. Kugira ngo duduze igisenge cha Afrika. Kwa ajili ya uamsho wa siku za mwisho. Kubw'ikanguro cy'igihe cya nyuma. Wow. Nimesikia kama samaki amekwepo kwenye maji. Numvise umenga ni nk'ifi igeze mu mazi. Mama, tunashukuru sana. Mama, ndagushimiye cyane. Tunashukuru kwa upendo mkubwa. Turagushimiye ku rukundo runini. Tunakushukuru kwa kutuongoza kwenye maombi ya uamsho. Turagushimiye kutuyobora mu masengesho y'ikanguro. Mungu akuweke na kupa siku nyingi za kuishi. Imana iguhe igihe kirekire cyo kubaho mu isi. Mungu atimize maono ya kanisa hili. Imana yuzuze iyerekwa ry'iri shengero. Mungu atimize ndoto za kanisa hili. Imana yuzuze inzozi z'iri shengero. Katika jina la Yesu. Izina rya Yesu. Jamani, nawakaribisha Arusha. Bene data nabahaye ikaze Arusha. Baba na mama nawakaribisha Arusha. Papa na mama nabahaye ikaze Arusha. Arusha ni sehemu ina historia nzuri kwa ajili ya Burundi. Arusha na ahantu hafise kahise ku Burundi. Si mnaelewa hiyo kabisa? Ntimubitahura. Mimi ni ndugu yenu. Jewe ndi mwene so. Mkifika tutawapeleka pale ICC. Nimwahashika tuzogenda hajya habereye ibiganiro vy'u Burundi. Mahali ambapo imeacha historia katika nchi ya Burundi. Kuko Arusha hafisa kahise kadasanzwe ku Burundi. Na ukifika Arusha tafadhali ututafute, usilale popote. Nimugera Arusha turabingize muturondere ntimutwihishe. Mungu awabariki sana. Mani bahezagire cyane. Asante dereva wetu mzuri ambaye ametuleta. Urakoze cyane shoferi watuyoboye. Baba umetuma mtu sahihi. Papa waduhaye umuntu abereye. Ametupokea, nafikiri kama wewe ungetupokea na zaidi. Yatwakiriye nkuko watwakiriye no kurenza. Unalo jeshi zuri la kupendeza. Urafise igisoda ciza mu Mana. Mungu awabariki sana. Asante. Mani bahezagire cyane shengero. Jamani, nimeoa mke mmoja wa kike. Bene data mfise umudamu umwe w'umukobwa. Nina mke mmoja wa kike. Ndafise umudamu w'umukobwa. Ni mtumishi wa Mungu. Ni umukozi w'Imana. Tungekuja naye lakini naye ameenda kwenye huduma sehemu nyingine. Twari kuzana ariko nawe yagiye mu gikorwa handi hantu. Lakini amenituma salamu nyingi sana. Ariko yarampaye intasho nyinshi cyane. Naomba muzipokee katika jina la Yesu. Gasaba muzakire mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Ninaomba nikuletee neno la Mungu sasa. Ndasaba nkuzanira ijambo ry'Imana. Kwa sababu kumsema Yesu ni kuzuri zaidi. Kubera ko kuvuga Yesu ari byiza cyane kuliko kitu kingine chochote. Gusumba ikindi kintu cyose. Na kwa kuwa tumeshaomba, twamaze gusenga, ninaomba sasa nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Nasaba nkuzanira ijambo ry'Imana. Leo ni siku maalum sana. Uyu ni umunsi udasanzwe kwetu sisi kama Wakristo. Twebwe nk'Abakristo, hasa wale waliokolewa
cyane cyane abakijijwe na kununuliwa kwa damu ya mwana kondoo, tukagugwa n'amaraso ya Yesu Kristo, kwa sababu ni siku ya kukumbuka, kuko ni umunsi wo kwibuka, siku ya kuadhimisha, ni umunsi twibuka kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. urupfu n'ukuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo. Hii ni siku ya kufurahia, uyu ni umunsi wo kunezererwa, hii ni siku ya kusherekea, uyu ni umunsi wo kunezerwa, hii ni siku ya ukombozi wetu, uyu ni umunsi wo gucungurwa kwacu, hii ni siku haitasaulika, uyu ni umunsi utazibagirwa, hii ni siku njema sana, uyu ni umunsi mwiza cyane, hii ni siku njema sana, uyu ni umunsi mwiza cyane, hii ni siku njema sana, uyu ni umunsi mwiza cyane, na hii siku haitaacha maisha yako kama yalivyo. uyu munsi ntuzosiga ubuzima bwawe nk'uko bwahora, Katika jina la Yesu aliye hai, izina rya Yesu Kristo. nataka niongee Nashaka mvuge nguvu ya ufufuo, inkomezi zizuka, nguvu ya ufufuo. inkomezi zo kuzuka. Ndugu zangu, Bene data, swala la mtu kufufuka igikorwa cy'umuntu kuzuka ni moja ya mambo ambayo sio rahisi kuona ikitokea. ni kimwe mu bintu bitoroshe kubona, Ni jambo adimu sana kutokea, ni ikintu kitaboneka vyoroshe. na tunaona katika maisha ya Yesu Kristo Tubona mu buzima bwa Yesu Kristo akiwaombea watu waliokufa asengera abantu bapfuye na pia wakafufuka, kandi barazutse, na wale waliomwamini pia kandi n'abamwizeye nao wamefanya maajabu ya kufufua waliokufa. nabo bakoze ibitangaza byo kuzura bapfuye. Wako wafalme wengi wamekufa, Hari abami benshi bapfuye, wako matajiri wamekufa, hari abatunzi benshi bapfuye, wako mitume na manabii wamekufa, hari intumwa n'abahanuzi bapfuye, lakini wengi hawajaweza kufufuka tena. ariko benshi ntibyashobotse ko bazuka. Kandi Ukienda makaburi ya wengine wote, ugiye mu mva z'abandi bose utakuta mifupa yao ikiwa pale, uzosanga amagufa yabo akiri hajya, lakini yuko mmoja aliyekufa ariko hari umwe gusa yapfuye, na siku ya tatu akafufuka. munsi wa gatatu arazuka, Na alipofufuka, kandi igihe yazuka kaburi lake liko wazi mpaka leo, imva yiwe irarangaye n'uri umunsi, na si mwingine, suyundi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo ari muzima. Haleluya, Haleluya, haleluya. haleluya. Na huyo ndiye ninayesema habari zake, Uwo ni batuvuga inkuru ziwe, Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Yesu yazutse avuye mu bapfuye. Unajua imani ya Kikristo Urazi ukwizera kw'abakristo ina nguvu kuliko imani nyingine yoyote. gufise inkomezi gusumba abandi bantu, Si kwa sababu tu tuna mtu ambaye amekuwa mashuhuri sana, si ukubera ko dufise umuntu w'igitangaza cyane, si kwa sababu tuna mtu ambaye amekuwa maarufu mno si uko dufise umuntu amenyekana cyane au aliyefanya mambo makubwa mno, cyangwa yakoze ibintu bihambaye cyane, lakini imani ya Kikristo ariko kwizera kw'abakristo ina nguvu kuliko imani nyingine yoyote, gufise inkomezi gusumba ukuri kwizera kwa kose, sababu mtu alikufa kubera umuntu yarapfuye na kaburi lake liko wazi milele yote, yiwe iraranga ibihe byose. na huyo ni Yesu wa Nazareti. Uwo ni Yesu w'i Nazareti, Yesu aliyefufuka, Yesu yazutse, Yesu aliyefufuka, Yesu yazutse, yuko hai, ni muzima, ni mzima, uhai, ni mzima. uhai. Haleluya. Haleluya. Huyo ndio Yesu ninasema habari zake, Uwo ni we Yesu tuvuga inkuru ziwe. na naomba tusome maandiko machache Tubandanye dusoma ivyanditswe bike katika kitabu cha Luka mu gitabo ca Luka sura ya 24. igice ca 24. Oh, robo shaka yanda. Luka sura ya 24 Luka 24 mstari ule wa kwanza umurongo wa mbere mpaka mstari wa 7. gushika ku murongo waho w'indwi. Luka sura ya 24 Luka 24 mstari wa kwanza umurongo wa mbere mpaka mstari wa 7. gushika ku murongo waho w'indwi. Nitaomba nisome, alafu rafiki yangu atanifuatilizia Ndasaba tafsiri. nsome mwene data arankurikira. Kama tumepata naomba nisome. Nimba twahabonye ndasaba nsome. Biblia inasema
Biblia ivuga ngo hata siku ya kwanza ya juma kuwa mbere w'iminsi indwi ilipoanza kupambazuka, kare mu mutwenzi walikwenda kaburini baja kuri yamva wakiyaleta manukato walioweka tayari. bajanye vya bimota neza bateguye. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, basanga ikibuye catembagajwe kivuye kumva. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Binjirayo nibasanga ikiziga c'umwami Yesu. Ikawa walipokuwa kifadhaika kwa ajili ya neno hilo, ivyo bikibazazaniye, tazama, watu wawili waliosimama karibu nao, abagabo babiri bahagarara iruhande yabo, wamevaa nguo za kumetameta, bambaye impuzu zikayangana, na walipoingiwa na hofu na kuinama, bagitinye bunamitse amaso hasi kifudi mpaka nchi hasi, hao waliwaambia, barabazanya bati, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? niki gitumye muronderera uriho ahantu h'abapfuye? Ayupo hapa, ntari hano, amefufuka, yazutse. Kumbukeni alivyosema nanyi mwibuke uko yababwiye alipokuwa akaliko Galilaya. akiri Galilaya, Akasema ilimpasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi, umwana w'umuntu azoshirwa mu maboko y'abanyavyaha, na kusulubiwa, no kubambwa, na kufufuka siku ya tatu. no kuzuka ku munsi ugira gatatu. Wakayakumbuka maneno yake, bibuka y'amajambo yiwe, wakaondoka kaburini, bava mu mva, wakarudi kuwaarifu wale 11 na wengine wao wote habari za mambo yote hayo. basubira inyuma, ivyo vyose babibarira bamwe 11 n'abandi bose. Nao ni Maria Magdalena, abo ni Maria Magdalena na Yohana, na Yohana, Maria mama yake Yakobo, na Maria nyina wa Yakobo, na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. n'abandi bagore bari kumwe nabo. Waliwaambia mitume habari ya mambo hayo, babalira intumwa ivyo ya maneno yaliyo ya maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao. ayo majambo ababera nk'umuyaga, ntibabemera, wala hawakusadiki, ntibabemera. Lakini Petro akaondoka mbio hata kaburini, ariko Petero ava hasi yiruka kumva, akainama akachungulia ndani, arunama arungurukamwo, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, abona impuzu zera ziri zonyene. akaenda zake asubiriwe, akiyastajabia yaliyotukia. atangajwe n'ibibaye. Ndugu zangu, nataka nizungumze kuhusu nguvu iliyoko ndani ya ufufuo wa Yesu Kristo. bene data, nagomba kuvuga inkomezi iri mu kuzuka kwa Yesu. Kama nilivyosema, nkuko nabivuze, kuna watu wengi ambao wamekufa, hari abantu benshi bitavye Imana, watu mashuhuri sana, abantu babahizi cyane, lakini ile ajabu ni kwamba makaburi yao, ariko igitangaje nuko imva zabo bado angali kuna mifupa yao, n'ubu amagufa yabo aracari mu mva. lakini kaburi moja pekee, ariko imva imwe gusa ambalo mtu ametoka, umuntu umwe yasohotsemwo, na hilo kaburi mifupa haipo, kandi niyo mva nta magufa ni kirimwo, kaburi la Bwana Yesu peke yake. ni inatemwa y'umwami wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alipouawa, Yesu Kristo igihe yicwa, maadui zake abansi biwe waliona kana kwamba wamemkomoa, babonye umenga baramushoboye, waliona kama wamemweza, babonye umenga barashoboye, walisema kwamba tumemaliza habari za huyu mtu, bavuze bati turarangije inkuru z'uyu na muntu, wakaanza kusherekea kwa sababu ya ushindi wao. batangura kunezerwa ko batsinze. Ndio maana alipokufa, niyo mpamvu igihe yapfa walimweka kwenye kaburi, bamushize mu mva, na lile kaburi ijya mva waliamua kuliweka jiwe zito sana, bace bashira kwibuye riremereye cyane, ambalo ni ngumu sana mwanadamu kuliondoa. ntibyari byoroshe umwana w'umuntu kurikuraho. Walihakikisha ya kwamba huyu mtu hatainuka tena, bagerageje yuko atosubira kuzuka, na haijatosha, wakaamua kuweka maaskari walinzi pale, bace bashiraho n'abarinzi hajya, nao wakalinda na mitutu yao pale, bararinda n'ibikoresho vy'intambara, kuhakikisha kwamba huyu mtu hawezi akainuka ngo hapa. baraba yuko iyo muntu atova hajya ahantu. Na unajua alipokufa, urazi igihe yapfa, walijua wamemaliza kazi, bari bazi ngo bararangije igikorwa, walijua habari za huyu mtu zimeisha, bari bazi ko inkuru ziwe zirangiye. hata shetani mwenyewe kuzimu na shetani w'ubwiwe kuzimu alijua nimemaliza kazi, yarazi ko arangije igikorwa, alirudi kuzimu kupongezana na majeshi yake. yasubiye kuzimu anezerewe n'abiwe. Pengine walikuwa wanampongeza ile roho iliyomwingia Yuda, rimwe na rimwe bari ko barakeza Yuda, ile roho ya kupenda pesa.
pesa. ati Yuda twaguhaye amahera. Umefanikiwa, hongera sana. Ati Yuda turagukeje Kwa washoboye. sababu umetekeleza kazi yako kwa uaminifu. Ko wakoze igikorwa cyawe n'ubwizigi bwa Yuda. Kwa hiyo shetani akaanza kujiandaa. Shetani alitegura Ili awe mfalme wa dunia sasa. kugira ngo abe umwami w'isi. Na wakati anapigiwa saluti pale kuzimu. Ariko arakubitirwa sari kuzimu. Na wakipongezana kwa kile walichokifanya. Bakezanya ku by'ibyo bakoze. Na duniani wale wajumbe wake nao wakisherekea. Kwisi kandi bariko barahimbaza. Wale waliomsulubisha Yesu Kristo. Bamwe bari babambye Yesu Kristo. Wale maaskari wa Kirumi. Babasoda b'Abaroma. Wale waliosema auawe. Babandi bavuga ngo yicwe. Wakati wanasherekea. Bariko barahimbaza. Walishangaa. Baratanga. Wakati wanasherekea. Bariko barahimbaza. Walishangaa. Baratanga. Mwanaume akaingia mpaka kuzimu. Umugabo arashika ikuzimu. Yesu akaingia mpaka kuzimu. Yesu aramanuka ikuzimu. Alipoingia kuzimu na hii. Ikuzimu gutya. Kila kitu kikabadilika. Ibintu byose birahinduka. Wakaanza kutetemeka wote. Tangira guhinda umushitsi. Hewa ikabadilika. Umuyaga urahinduka. Mwanga ukabadilika. Ibintu birahinduka. Sauti zikageuka. Amasara arahinduka. Zikaanza kupigwa kwa Yesu Kristo. Atangura gukubitirwa Yesu. Shetani mwenyewe Shetani ubwiwe akaambiwa, arabwirwa leta funguo za kuzimu funguruzo z'ikuzimu na mauti n'urupfu. na alitoa. Aca arazitanga. Arazitanga. Yesu akarudi. Yesu aragaruka. Akamnyang'anya funguo Aramwaka imfunguruzo. kuzimu na mauti. Kuzimu n'urupfu. Haleluya. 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 Nasema haleluya. Uvuze ngo haleluya. Nasema haleluya. Uvuze ngo haleluya. Unajua Urasi. kulitokea taharuki pale kuzimu. Habaye ibidasanzwe ikuzimu. Kila kitu kilibadilika. Ibintu byose birahinduka. Nini kimetokea? Niki cyabaye? Mwanaume ameenda kuzimu. Umugabo yashitse ikuzimu. Mwana wa Mungu ameenda kuzimu. Umwana w'Imana ageze ikuzimu. Mfalme wa utukufu. Umwami w'ubwiza. Mwokozi wa ulimwengu. Umucunguzi Alienda mpaka kuzimu. aragera ikuzimu. Akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti. Amwaka imfunguzo z'urupfu na kuzimu. Akarejesha mateka. Agarukana abanyazwe. Akawafungua waliofungwa. Arabohora abanyazwe. Akawaleta kuwa hai. Arabazana ari bazima. Yesu ni mzima. Yesu ni muzima. Yesu ni mzima. Yesu yu hai. Haleluya. Sasa None Mariamu na Magdalena Maria na Magdalena wanafunzi wengine n'abandi bigishwa wakaenda kaburini. baragenda mumva. Wakaanza kuangalia, Batanga kuraba. hivi Yesu yuko wapi? Bega Yesu ari he? Amewekwa wapi? Yashizwe he? Mwokozi amewekwa wapi? Umucunguzi ari he? Amefanywa nini? Yagizwe gute? Wakati walipoenda alfajiri na mapema, Mu gitondo cya kare wakakutana na mtu bahura n'umuntu akawaambia, arababwira, mnatafuta nini hapa? muriko mukora iki hano? Asema tunamtafuta Kristo Bwana. Ati turondera umwami Yesu. Tunamtafuta Kristo Bwana. Turondera umwami wacu. Unajua ndani ya wale wanafunzi wa Yesu Urazi mu bigishwa ba Yesu kuna walioambiwa Yesu amefufuka wakaondoka. harababwiwe ngo Yesu yazutse baca barigira. Kina Petro walienda wakachungulia kaburi, Ba Petero bararungurutse imva, wakaona sanda, babona ijya myambaro, alafu wakaondoka. baca baragenda. Kuna mama moja anaitwa Maria Magdalena. Hari umumama umwe yitwa Maria Magdalena. Biblia inasema Biblia ivuga ngo alimwambia yule mtu aliyemkuta pale, ngo yabwiye umuntu ahagaze hajya, niambie alikowekwa Bwana wangu. ati ndakwingiza umbwira aho umwami waje yashizwe. Siondoki mpaka mniambie alikowekwa. Ati mbwira aho yashizwe. Unajua yule mama aling'ang'ania. Urazi ujya mu mama yaragumyeho, Yule mama aling'ang'ania. yarahumiye cyane. Yule mama aling'ang'ania. Ujya mu mama yaritawe, Ilibidi Yesu mwenyewe ajitokeze. Yesu acaramwiyereka, Akamwona akasema ni wewe. acaramubona ati wewe, Akataka kumkumbatia. ashatse ngo amugumbire. Yesu akamwambia mama, Yesu aramubwira ati mama, usiniguse. ntunkoreho, Usiniguse. ntunkoreko, Usiniguse. ntunkoreko. Lakini mama huyu alifanya kitu cha ziada Ujya mu mama yakoze ikintu kindi kuliko watu wengine pale kaburini. gusumba abandi bantu hajya mumva. Aling'ang'ana mpaka akamwona Yesu. Yarahagumye gushika Yesu amwiyereka. Imani yako siku ya leo Ukwizera kuno munsi uruhusu inuke juu. nukwemere kuduga Kupitia kifo cha Yesu biciye mu rupfu rwa Yesu. maisha yako yabadilishwe. Ubuzima bwawe buhinduke, Maisha yako yabadilishwe. ubuzima bwawe buhindugwe, Maisha yako yabadilishwe. ubuzima bwawe buhindugwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa None nini ambacho niki inaonyesha nguvu ya ufufuko? cyerekana inkomezi yo kuzuka? Number one,
Icyambere. Namba moja. Icyambere. Yesu Kristo alivunja nguvu ya mauti. Yarasambuye inkomezi z'urupfu. Kifo chake, urupfu rwiwe, kilivunja nguvu ya mauti. Rwasambuye inkomezi z'urupfu. Hakuna adui mkubwa, nta mwasi mukuru ahari, adui anayetisha, umwasi ateye ubwoba, kama adui anaitwa mauti. Nk'umwasi yitwa urupfu. Mauti ni adui anayetisha. Urupfu ni umwasi ateye ubwoba. Na hii mauti, inaposemwa mauti, uru rupfu yaruvuzwe, kuna aina mbili za mauti. Hari impfu z'ubwoko bubiri. Mauti ya kwanza, urupfu rwa mbere, ni ya mwili kutengana na roho. Ni urupfu rw'umubiri gutandukana n'umushaha. Mtu anapoondoka duniani, iyo umuntu avuye mu isi, mwili wake na roho yake zinaachana. Umubiri wiwe n'impwemu yiwe biratandukana. Na tunasema huyu mtu amekufa, hayuko. Muca muvuga ati uyu muntu yitavye Imana ntakihari. Mauti imempata. Urupfu rwamushikiye. Hiki ni kifo kidogo sana, uru ni urupfu rutoya cyane, ambayo haiwezi kututisha. Ubwo ntirudutera ubwoba twebwe. Lakini kifo ya pili, ariko urupfu rwa kabiri, ni roho ya mtu kutengana na Mungu milele. Ni impwemu y'umuntu kuzotandukana n'Imana ibihe byose. Mtu yoyote ambaye hajaokoka, umuntu wese atazokizwa, anaishi chini ya hiki kifo, aba ari munsi y'uru rupfu. Roho yake imetengana na Mungu, umutima wiwe, impwemu yiwe yaratandukanye n'Imana. Siku moja, umunsi umwe, kuna mtu alikufa, rafiki yangu sana. Naam. Rafiki yangu mmoja alifariki. Inshuti yanje yaritavye Imana. Nilipoambia habari za kifo chake, arambwira makuru. Niliuliza swali moja, menya makuru yiwe n'abajije ikibazo kimwe. Amemalizaje safari yake na Mungu? Ati yarangije gute urugendo rwiwe n'Imana? Nikaambiwa huyu ndugu amemaliza kwa ushindi. Ncambwirwa n'uyu muntu yarangije mu ntsinzi. Ingawa alikuwa hamtaki Yesu. Ati nubwo atarakeneye Yesu, alikuwa hataki habari za Yesu, ntiyarakeneye kumva inkuru za Yesu, hataki kuhusu wokovu wa Yesu, ntiyarakeneye kumva gakiza. Lakini katika dakika zake za mwisho, atariko mu minota yiwe ya nyuma, Mungu alimpa neema ya kumpokea Yesu kama Imana yamuhaye ubuntu bwo kwakira Yesu ageze ku maisha yake, mu buzima bwiwe. Anakata roho, ariko aracika, na huko akiwa ameokoka, yacikanye yakiriye Yesu. Sasa nilipoambiwa ameondoka, mbwiwe ngo yagiye, nikasema Mungu utukuzwe. Cyanavuga ati Imana himbazwa. Mtu mmoja akaniambia, kwa nini unamtukuza Mungu mtu amekufa? Umuntu umwe cyarambwira ati kubera ko himbaza Imana kandi. Nikamwambia ni kwa sababu hii moja. Ndamubwira ati ni kubera impamvu imwe. Kifo kinachotisha katika maisha ya mtu, urupfu ruteye ubwoba mu buzima, si kifo cha mwili huu na mwili, urupfu rutandukanya n'Imana, bali ni kifo cha kutengana roho ya mtu na Mungu milele. Uruteye ubwoba nuko gutandukanya umushaha n'Imana. Mtu yoyote ambaye hajaokoka, umuntu wese atarakizwa, anaishi chini ya hicho kifo, abari munsi y'uru rupfu. Ndipo Biblia inasema, ndiyo Biblia ivuga, wale waliomwamini Yesu wabamwizeye Yesu wamepita mautini, bararenganya urupfu, wamepita mautini, bararenganya urupfu, wanaingia uzimani, barinjiye mu buzima. yoyote aliokoka, umuntu wese akijijwe, kifo cha milele, urupfu rw'ibihe byose, akimuhusu tena, nirumuraba, akimuhusu tena, nirumuraba kandi, akimuhusu tena, nirumuraba kandi, yararenganye, yaravuye mu rupfu, yaravuye mu rupfu, tukaingia uzimani, yinjiye mu bugingo. Sikiliza nikwambie kitu, mbegubwira ikintu, moja ya furaha tulionayo mu munezero tugira kama watu waliokoka, nk'abantu bakijijwe, hata tukiondoka katika mwili huu, naho tuvana n'uno mubiri. Biblia haisemi tunakufa, Biblia nivuga ngo turapfuye, Biblia inasema tunalala, Biblia ivuga ngo Biblia turasinziriye, inasema tunalala. Biblia ivuga ngo Na turasinziriye. mtu anayelala, n'umuntu asinziriye, maana yake ataamka baadaye, mu yandi majambo araza kwikangura, ataamka baadaye, arikangura mu na mwaka, kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo, kubera urupfu rwa Yesu Kristo. waliolala katika Yesu Kristo, abasinziriye muri na Kristo, sisi tutakaolala, natwe tuzosinzira. Yesu ameshinda kifo na mauti. yaranesheje urupfu na kuzimu. Hiyo kifo haituhusu tena, urwo rupfu ntiruturaba, alishinda kifo na mauti, yaranesheje urupfu na kuzimu, alimnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti. z'urupfu na kuzimu Satani. Lakini jambo lingine, kindi kintu, Mungu ametupa mamlaka juu ya kifo. Imana yaduhaye ububasha hejuru y'urupfu. Biblia inasema, Biblia ivuga ngo
na kuwatangazia walioandikiwa kufa waishi tena. ngo abandikiwe gupfa babeho kandi. Kuna watu ambao wanaishi duniani, hari abantu bari mu isi, na pengine siku zao zimekaribia kuondoka, kandi n'imisi yabo iri hafi guhera. Na wakati mwingine anayetaka kuchukua maisha yao, ikindi gihe ushaka kutora ubuzima bwabo, sio Mungu, atari Imana. Sio kila mtu anakufa ni Mungu. Si uwari we wese apfa ngo ni Imana. Wengine ni mapepo yanawanyonga, bamwe n'abadayimoni babanika, wengine ni kuzimu inawatafuta, abandi ni kuzimu kubarondera. Nilipokuwa pale Kobero, I think Ubuyungi, igihe nari Kobero, yes, Mungu aliniambia jambo la ajabu. Mana ambwiye ikintu gitangaje. Aliniambia kuna watu wako hapa, ngo hari abantu bari ngaha hawana mwezi mmoja wa kuendelea kuishi. Yambwiye ngo hari abantu bahagaze badasigaje ukwezi ngo babeho. Na Yesu akaniambia, Yesu arambwira, kwa sababu nimeshinda kifo na mauti, ati kuko nanesheje urupfu na kuzimu, watangazie waishi tena. Batangarize kubaho kandi. Watangazie waishi tena. Batangarize kubaho kandi. Na hao watu, abo bantu wanaota ndoto za kifo, barota indoto zo gupfa. Watu wanaota ndoto za kufa, abantu barota indoto zo gupfa, au ndoto za watu waliokufa, cyangwa indoto z'abantu bitavye Imana. Wengine roho ya kufa inawafuata kwenye ajali, abandi mpemu ya aksida ibakurikira. Wengine wamepangwa kuuawa kabla ya umri wao, abandi bateguriwe gupfa imyaka y'abitaragera. Yesu akaniambia watangazie waishi tena. Yesu arambwira ngo batureho kubaho, kwa sababu kubera ko mimi nimeshinda kifo na mauti. Nanesheje urupfu na kuzimu, nimeshinda kifo na mauti, nanesheje urupfu na kuzimu. Na kama mtumishi wangu, kandi nk'umukozi wanje, tangaza waishi tena, tangaza babeho, tangaza waishi tena, tangaza babeho, tangaza waishi tena, tangaza babeho. Na katika jina la Yesu aliye hai, izina rya Yesu Imana, yeyote aliandikwa kufa, uwandikiwe wese gupfa, yeyote anaota ndoto za kufa, uwudondegwa wese kwicwa, tangaza katika jina la Yesu, tangaza izina rya Yesu, kifo haitakupata, iyo mpemu nizokuba, ondolewe katika jina la Yesu, ubwo rupfu ruhunga izina rya Yesu, katika jina la Yesu, usoke izina rya Yesu, mzima katika jina la Yesu, mzima izina rya Yesu. Akira kubaho, akira kubaho, akira kubaho. Kaburi walilochimba kwa ajili yako, kaburi walilochimba kwa ajili yako, imva bakwimbiye, mauti waliokuandikia, urupfu bakwandikiye, tangaza hautaingia hapo, tangaje nuzobamwo, hautaingia hapo, nuzohinjira, utaishi, uzobaho, utaishi, uzobaho, utaishi, uzobaho, uzobaho. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Amashimeshi kwa Yesu. Alishinda kifo na mauti, yanesheje urupfu na kuzimu, alishinda kifo na mauti, yanesheje urupfu na kuzimu, alishinda kifo na mauti, yanesheje urupfu na kuzimu. Na leo ninatangaza, uyu munsi natangaza, yoyote ambaye uwari we wese maisha yake ameandikiwa kufa, ubuzima bwe bwandikiwe gupfa, natangaza uishi tena katika jina la Yesu. Kubaho kandi izina rya Yesu. Kazi yako ishi katika jina la Yesu, ubeho akazi kabe kabeho, biashara yako ishi katika jina la Yesu. Sogwa rubeho mu izina rya Yesu. Kuna nguvu ya ufufuo, hari ngome zizuka, na tunapowakilisha kufufuka kwa Bwana Yesu, iyo tuvuga kuzuka kwa Yesu, kuna ufufuo wa aina ya pili, hari kuzuka kubugira kabiri wa mioyo yetu, kw'imitima yacu, wa mioyo yetu, kw'imitima yacu, wa mioyo yetu, ukuzuka kw'imitima yacu, wa mioyo yetu, kuzuka kw'imitima. Unajua, urazi kuna watu ambao hari abantu Mungu aliwaita kwa kusudi maalum. Mana yabahamagara igikorwa gitangaje. Unajua, wewe haujazaliwa uje duniani ukae uondoke. Wewe utaravuka Imana gutegura igikorwa. Wewe haujaja tu kujenga na kununua magari na kuondoka. Wewe ntiwaje ngo wubake inzu ugure imiduga ucuca mu ijuru. Kunalo kusudi ambalo Mungu amekuitia duniani. Hari ntumbero Imana guhamagariye ku isi. Kuna kusudi ambalo Mungu amekuitia duniani. Hari ntumbero Imana kuzaniye ku isi. Ndio maana wengine wetu, nico gituma bamwe muri twebwe, historia ya maisha yetu, akahise ku buzima bwacu, Mungu ametunusuru na mauti na mambo mabaya kuliko unavyofikiri. Imana nukijije urupfu n'ibintu bibi gusumbuka kwiyumvira. Wengine ingekuwa sio Mungu, abandi yataba Imana, wasingekuwepo duniani au hai leo siku ya leo. Munsi ni mugihumeka, lakini jinsi Mungu amekupigania, ariko ingana Imana kugwaniriye, ni ishara ya kwamba Mungu ana kazi na wewe. Ni kimenyetso cy'uko Imana ifise igikorwa nawe. Mungu ana kusudi na wewe. Imana ifise umugambi nawe. Baada hujamaliza kazi, utararangiza igikorwa, na lazima uingie kwenye hiyo kazi. Ni ngombwa uje muri ico gikorwa. Tunapozungumza swala la uamsho, iyo tuvuze ikanguro, tunapo
tunazungumza swala la uamsho, iyo tuvuga ikanguro, ni mioyo ya watu kuishwa, ni mitima y'abantu guhaguruswa, ni mioyo ya watu kufufuliwa, ni mitima y'abantu kuzugwa, mioyo ya watu kuwa na njaa kwa ajili ya Mungu, ni mitima y'abantu kuzura Imana. Hakuna uamsho ntari kanguro rihari pasipo njaa ya haki ndani. hatabaye inzara yo kugororoka mu mitima. Watu ambao abantu wanatamani bifuza waone mbingu zikiwa duniani, babona amajuru yururuka mu isi, waone Mungu akifanya maajabu duniani, babona Imana ikora ibitangaro mu isi. Mungu anaweka kiu ndani yao, Imana ishira inyota muri bo, anaweka njaa ndani yao, Imana ishira inzara muri bo. na hiyo njaa Iyo nzara inainua waombaji, ikihagurutsa abasenzi, maana siri ya uamsho ni maombi. kubera ko ikanguro rizanwa n'amasengesho. Kinachoamsha maisha ya watu igikangura ubuzima ni bw'abantu roho ya maombi, n'umutima wo gusenga, ni roho ya maombi. mpemu yo gusenga. Watu wanajazwa na roho ya neema na abantu kuomba. buzura ubuntu no gusenga. Kama ni wanawake nimba ari abamama wanasikia uchungu kama wa mwanamke kujifungua, bumva umubabaro nk'aho umumama ariko aribaruka, Mungu anaweka kitu ambacho hawawezi wakanyamaza. Imana ishira ikintu muri bo gituma badaceceka. Biblia inasema tuitieni wanawake wanaojua kuomboleza. Biblia ivuga ngo muhamagara abamama bazi gucura intimba. Maana yake wanawake wamejazwa roho ya maombi, abamama buzuye impwemu y'amasengesho. yaani kuna nguvu ya maombi ikimwingia mtu, inkome z'amasengesho ibaye mu muntu, hata akiwa anaendesha gari ananena kwa lugha, nubwo yaba ariko aragendesha umuduga aravugishwa, hata akiwa kwenye biashara anaomba, ariko aradandaza arasenga, hata akiwa chooni bado anaomba, ari muri toilette arasenga. akijaribu kuacha nubwo yagerageza hiyo roho ya maombi haiwezi kanyamaza. iyo mpwemu muri we n'inuma, Na ili tuone uamsho kugira tubone ikanguro wa maisha yetu, mu buzima bwacu, uamsho wa kanisa letu, ikanguro ry'ishengero, uamsho wa nchi ya Burundi, ikanguro ry'Uburundi, uamsho wa Afrika, ikanguro rya Afrika, lazima tupate watu wenye roho ya maombi, ingoma tubone abantu basenga, roho ya maombi. mpwemu yo gusenga. Na nataka niwaambie kweli, ngoma ndababwira ukuri, nilipoingia hapa igihe ninjira ngaha na wakati mama anazungumza swala la uamsho, n'igihe mama yavuga iby'ikanguro, nilisikia kama samaki ameingia ndani ya maji, numvise umenga ni nk'ifite ibukiye mu kwa sababu mazi. kuhusu uamsho wa bara la Afrika kubera ikanguro rya Afrika nimeombea mara nyingi sana, ryavuzwe kenshi cyane. nimepanda milimani nikiombea uamsho wa bara la Afrika. naraduze imisozi isengera ikanguro rya Afrika. Siku moja Mungu akanionyesha hichi, munsi umwe Imana inyereka ikintu, niliona Pearl Africa, nabonye igisenge cya Afrika, Pearl Africa nabonye igisenge cya Afrika likipanda juu kiduze hejuru, na likaanza kuenea kote duniani, litangura kukwira isi yose. kisha nikaona tai wengi, mbona inkukuma nyinshi cyane, tai wengi, inkukuma nyinshi cyane, tai wengi inkukuma nyinshi cyane, wakitoka kwenye hilo paa, siva muri ico gisenge cha Afrika, wakitoka kwenye hilo paa, siva muri ico gisenge cha Afrika, wakienda duniani kote, zigenda mwisi yose. na hao tai kandi iyo kila nkukuma mahali walipofika aho zashika hose moto uliwaka. umuriro waraka. Kamuuliza Mungu, Chandabazima nini maana ya hii? niki Mungu bisobanura. akaniambia, mtumishi wangu, Bwana rabwe ati mukozi wa Afrika imezaraulika, Afrika yarasuzuguwe, Afrika tumekuwa kama shimo la matakataka, Afrika abaye nk'aho gutimya, heshima ya Afrika imepotea. icyubahiro cya Afrika cyatakaye. Walituletea injili batuzaniye ubutumwa lakini wao wamelala tena. nabo barasinziriye. Leo tunasikia ushoga, uyu munsi tumva abagabo leo tunasikia wanaume kwa wanaume kuoana, una munsi tumva abagabo ku bandi, wanawake kwa wanawake kuoana. abamama ku bandi. Watu wamerahisisha mambo. abantu baroroheje ibintu. Mungu akaniambia, Mana irambwira nimejisazia watu ati narisigarije abantu bara la Afrika, muri Afrika, nimejisazia watu narisigarije abantu katika bara la Afrika, mu mugabane wa Afrika, nimejisazia watu narisigarije abantu katika bara la Afrika. muri Afrika. Leo ninasimama nanje magaze kwenye madhabahu ya uamsho, kuri iki gicaniro cy'ikanguro, ninatangaza ndatangaje Afrika icyo gisenge cya Afrika gihaguruke kivuye ngaha, liinuke kutoka hapa, gihagurukire ngaha, liinuke kutoka hapa. gihagurukire ngaha. Papa na mama, Afrika mwebwe muri icyo gisenge, mwebwe muri icyo gisenge, ndabona umuriro waka ngaha, umuriro waka ngaha, umuriro waka ngaha, umuriro waka ngaha. uyo muriro iyo Burundi hose, ya Tanzania, ibihugu byose,
ninaona kama mwanamke anayejifungua, ngumu mama yibaruka, naona kwenye hii madhabahu kuri iki gicaniro kuna mimba kubwa, hari inda nini, mimba ya uamsho, inda y'ikanguro, inda y'ikanguro, inda y'ikanguro. Uyu munsi mama anajifungua, aribaruka, mtoto anazaliwa, umwana aravuka, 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 mtoto anazaliwa, umwana aravuka. anaitwa uamsho, Yitwa ikanguro, anaitwa uamsho, yitwa ikanguro, anaitwa uamsho, yitwa ikanguro. anaitwa uamsho, Uyo mwana yitwa uamsho, yitwa kanguro, yitwa kanguro, yitwa kanguro. Sikiliza nikwambie, Umbe ngubwire, leo hii uyu munsi Mungu atamimina roho ya maombi. Imana irasuka imwemu y'amasengesho. Mungu atamimina roho ya maombi Imana irasuka imwemu yo kwa gusenga wanawake na wanaume. kuba mama n'abapapa. Leo ninaona Mungu anamimina roho ya maombi. Simbona Imana isuka ikanguro. Unajua unaweza kuwa na mimba Wogira imbanyi lakini nguvu ya kujifungua ikawa ndogo, ariko ingomezi yo kwibaruka zikabanke. na hata kama una mimba lakini una nguvu ya kuzaa, Kandi uvise imbanyi n'uvu utagira hauwezi ingomezi, ukazaa kwa sababu ntushobora kuvyara, hauwezi ukazaa kwa sababu una mimba. ntushobora kwibaruka kuko uvise imbanyi. Unazaa kwa sababu kuna nguvu ya kusukuma mtoto. Wibaruka kuko uvise ingomezi zo gusuna. Kuna maono yamekwepo ndani ya mtu. Yes, hari ikanguro ha. Kuna maono yako ndani ya mtu. Hari ikanguro ha. Kuna maono yako ndani ya mtu. Hariho iyerekwa ngano. Kuna ndoto ambazo amekuwa akiziota. Hari inzozi warose. Kuna vitu Mungu akisema amekuwa akisema naye. Hari Imana yavuganye nawe Na anasubiri lini itatimia. yavugize ngo nijyane Bwana Mungu bizasohoye. amenisemesha. Imana yavugishije. Bwana Mungu ametuma manabii wake. Imana yarungise abahanuzi. Leo nimetuma nikutangazie. Uno munsi ndagutangarije, Pokea nguvu ya kuzaa. akira ingomezi zo kwibaruka, Pokea nguvu ya kuzaa. akira ingomezi zo kwibaruka, Pokea nguvu ya kuzaa. ibaruke, Pokea nguvu ya kuzaa. akira ingomezi zo kwibaruka, Nguvu ya kuzaa. akira kwibaruka, Nguvu ya kuzaa. akira ingomezi zo kwibaruka. Haleluya. Maraka posheketa. Rabosa. Maraka kasekerebobobo. Haramasi. Marabobobobobobo. Haramasi. Unajua ninaona hapa Urazi vyambona ngaha watumishi wakubwa wa Mungu. abakozi b'Imana bamuzi Ninaona amakuru. watu wakubwa wameketi hapa. Hari abantu bakomeye bagiye kuvyagira ngaha, Watu ambao wanabeba vitu vya Mungu. abantu bafise ibintu vy'Imana Wataenda mataifa. bazoja mu mahanga, Wataenda mataifa. bazoja mu mahanga, Wataenda mataifa. bazoja mu mahanga, Wataenda mataifa. bazoja mahanga, Wataenda mataifa. bazoja mu mahanga, Wataenda mataifa. bazoja mahanga, Wataenda mataifa. bazoja mahanga, Wataenda mataifa. bazoja mahanga. Rabosh. Haleluya. Marakaka. Haleluya. Wandarala bobo. Haleluya. Rakaka sakarabo. Haleluya. Mungu amenituma. Mana yandungitse. Mungu amenituma hapa. Yandungitse ngaha. Maana sijaja kutalii. Sinaje gutembera. Nimekuja kutangaza Naje gutangaza majira ya uamsho. igihe c'ikanguro. Majira ya uamsho. Igihe c'ikanguro. Kwenye hili kanisa. Kw'iri shengero. Kwenye hili kanisa. Kuri iri shengero. Kesho. Sejo. Ni leo. Uyu munsi. Ni leo. Uyu munsi. Hey! Siku ya uamsho. Umunsi w'ikanguro. Kwa hii huduma. Muri iki ministeri. Sio kesho. Sejo. Ni leo. N'uyu munsi. Nimeona makaburi Nabonye imva yaliyozika huduma za watu. zazitse ministeri z'abantu, Yaliyozika maisha ya watu. zazitse ubuzima bw'abantu, Yaliyozika ndoa za watu. zazitse ingo z'abantu, Yaliyozika huduma za watu. zazitse ministeri z'abantu. Makaburi Izo mva yanafunguka. ziruguruka, Yanafunguka. ziruguruka, Yanafunguka. ziruguruka, Yanafunguka. ziruguruka, Yanafunguka. ziruguruka. Nasikiliza nikwambie hii. Umbe ngubwire kino, Sikiliza nikwambie hii. umbe ngubwire iki. Mungu Imana anafanya kazi na watu wanyenyekevu. ikorana n'abantu baciye bugufi. Mungu Imana, anafanya kazi Imana na watu wenye shauku. ikorana n'abantu bafise inyota. Angalia elimu yako. Angalia elimu yako. Ntaraba gukogwa isoni zawe, Angalia cheo chako. ntaraba icubahiro, Angalia umaskini wako. ntaraba ubukene bwawe. Mungu anatafuta watu watakaosema ndio, Imana irondera abantu bazovangwa ego, ndio. ego.
Iyi ni isaha ya ufufuo na uzima. kuzuka. Iyi ni isaha ya ufufuo na uzima. Yo kuzuka n'ubuzima. Afrika. Ewe Burundi. Haguruka. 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 Roho ya maombi Mpwemu yo gusenga ni nguvu ya kuzaa. ni inkomezi yo kwibaruka. Hautasukumwa kuomba, Ntuzoterwa intege ngo senga. hautaambiwa uombe. Ntuzobwirwa ngo senga. Roho mwenyewe atakusukuma kuomba. Mpwemu yera azokubwira ngo Kuna senga. kitu kitaingia ndani yako, Hari ibintu bigira bice muri wewe. itakuamsha usiku wa manane, Bizokuvyura mw'ijoro. itakufanya ufunge. Uzokwisonzesha. Pokea roho ya maombi, Akira mpwemu yo gusenga. roho ya maombi, Akira gusenga. roho ya maombi, Mpwemu yo gusenga. Mpwemu yo gusenga. Mpwemu yo gusenga. roho ya maombi. Mpwemu yo gusenga. Moto umewaka, Umuriro ugira wake. nguvu zimeshuka. Ngome zizururutse. All Africa Muri Afrika linainuka juu, igisenge linainuka juu. kiraduze. Waliodharaulika, Abari baridoze. sikiliza, Yes, umviriza. sikiliza nikwambie hii, Umviriza ngubwire. sikiliza nikwambie. Umbe ngubwire. Unajua nilipokaa pale, Urazi igihe nicara hajya. nilimuuliza Mungu, Nabajije Imana. umenileta kufanya nini kwenye hii kanisa? Wanzanye gukora iki mw'iri shenge? Mungu akaniambia, Imana irambwiye nimekutuma kama nabii wangu ngo nakurungitse nk'umuhanuzi wanje. uje utangaze majira mapya. Utangaze igihe gishasha. Uje utangaze majira mapya. Uvuga igihe gishasha. Mungu amenituma. Imana yandungitse. Yale makaburi yaliyozika ndoto ya huduma hii miaka mingi, Zamva zazika iyi ministeri. leo yanafunguka yenyewe Uyu na munsi kuachia. ziriyugurura mu izina rya Yesu. Leo yanafunguka na kuachia. Ziruguruka zikure kure. Hii hatuombi ruhusa kuzimu. Ibi ntidusaba uruhusha ikuzimu. Hii hatuhitaji ruhusa kwa mtu. Ibi ntidukenera uruhusha rw'umuntu. Nguvu ya ufufuo, Ingome ziyizuka. nguvu ya ufufuo, Ingome zo kuzuka. ufufuo. Imbaraga zo kuzuka. Sikiliza nikwambie kitu. Umviriza ngubwire ikintu. Waliweka jiwe kubwa sana Bashizeho ibuye rinini ili asiamke, kugira ngo ntazuke. wakaweka walinzi wenye mipaka, Bashiraho n'abarinda. lakini hawajaweza kulinda nguvu za Mungu. Ariko ntibacungera ingome Nguvu za Mungu hazilindwi. ingome zizimana n'izirindwa. Uamsho hauzuiliki. Ikangura ntiribuzwa. Uamsho hauzuiliki. Ikangura ntiritangirwa. Ikifika wakati Hageze igihe ni sawa na mwanamke anaenda kujifungua. ni nk'umumama agira yibaruke. Ukikuta mwanamke anaenda kujifungua Umumama agira yibaruke, na unajaribu kumwambia nubwo wamubwira mama, ngoja kidogo, ati banza urindire gato, tulia, utajifungua ati baadaye, bayihangana ugira wibaruke, hataweza kusubiri, ntashobora kurindira, hataweza kusubiri ntashobora kwa kurindira sababu majira yamefika. kubera igihe cyageze. Leo nasema ya kwamba Nanje ndavuze yuko haijalishi jiwe lililowekwa kwenye maisha yako, naho byaba byarononekaye mu buzima, jiwe lililowekwa kwenye hii huduma, ibuye ryashizwe kuri iki gikorwa, kwenye ndoto ya hii huduma, ku nzozi y'iki gikorwa, hilo jiwe leo limeondoka, yariragiye, limeondoka. liravuye. Yoyote aliyezuia maisha yako, Uwabujije ubuzima wese, hilo jiwe limeondoka, iryo buye gushize hilo jiwe limeondoka, iryo buye riragiye, hilo jiwe limeondoka, iryo buye riragiye, hilo jiwe limeondoka, iryo buye hilo rirahavuye, jiwe limeondoka. iryo buye rirahavuye. Malaika amekuja, Malaika yaje, malaika amekuja, malaika yaje, malaika amekuja, malaika yaje, anasukuma hilo jiwe, ariko arasunika anasukuma hilo jiwe, aregeza analiangusha, aralitaya, wale maaskari ah, nao wanatupa chini. aralitayasi. Yesu amefufuka. Yesu yazuze. Natangaza, Ndatangaje ndoto zote, inzozi zose, maono yote iyerekwa ryose Mungu aliyoweka ndani yako, Imana ashize muri wewe, Mungu aliweka ndani yako, Imana ashize muri wewe, Mungu ameweka ndani yako, Imana ashize muri wewe, Mungu ameweka ndani yako. Imana ashize muri wewe, Ndoto yoyote, inzozi yose, maono yoyote, iyerekwa ryose, huduma yoyote. ministere yose. Unajua lazima tupate watumishi hapa, Arabakozi ngaha, wa kiume na wa kike, abamama watakaopenya mataifa, bazoja mu mahanga, watakaoenda mataifa, bazoja mu mahanga, watakaoenda kwenye mataifa, bazoja mu mahanga, waseme tumetumwa bazova ngo turarunga na kanisa la Emmaus, n'ishengero rya Emmaus, tumetumwa turungiswe na papa, tumetumwa turarungiswe na mama, na hakuna wezaye kuwazuia, nawe uzobatangira, hakuna wezaye
kuwazuia. nawe uzoshobora kubatangira. Hakuna wezaye kuwazuia. Haushobora kubatangira. Hakuna wezaye kuwazuia. Haushobora kubatangira. Unajua ninasikia nini? Urazi icyo numva? Nasikia katika ulimwengu wa roho. Numva mwisi y'imwemu. Nasikia tetemeko. Numva tremblement. Tetemeko. Nyamugigima. Tetemeko. Nyamugigima. Tetemeko. Nyamugigima. Tetemeko. Nyamugigima. Ili chochote kile Icyari cyo cyose kilichozikwa cyazitswe kwenye maisha yako, ku buzima bwawe, iwe ni afya yako, ari amagara meza, iwe ni elimu ya watoto wako, ari amashuri y'abana bawe, iwe ni huduma yako, ari ministeri yawe, iwe ni ndoto zako, ari inzozi yawe, tetemeko linapita. nyamugigima iraje. Tetemeko linapita. Nyamugigima irarenganye. Tetemeko linapita. Nyamugigima irangane. Tetemeko linapita. Nyamugigima irarenganye. Pokea ufufuo. Kira kuzuka. Pokea ufufuo. Kira kuzuka. Pokea ufufuo. Kira kuzuka. Pokea ufufuo. Kira kuzuka. Katika jina la Yesu. Jina rya Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Amashyi menshi kwa Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Amashyi meza kwa Yesu. Sijui nafanya nini hasa. Sinzi icyo nkora. Sijajua nafanya nini hasa. Sinzi icyo niko nakora. Lakini wacha Roho Mtakatifu afanye kila anachotaka Reka kufanya. muhema akora icyo agomba. Acha nitangaze. Reka ntangaze. Wale watu Mungu amewapaka mafuta Baba ni Imana asize amavuta kwa ajili ya uponyaji, kubwo gukiza, kwa ajili ya miujiza. kubw'ibitangaza. Wataombea viwete watatembea. Bazosengera ibimuga bitambuke. Wataombea vizui watasikia. Ndabona Imana isiga abantu bazosengera imu. Wataombea mabubu Bazosengera wataongea. ibiragi bivuge. Hawana alama kubwa. Abo bantu bafite ikimenyetso. Sio watu ambao wana alama fulani. Sina abantu bamenyekana cyane. Biblia inasema ishara hizi zitaambatana na Biblia ivuga ngo ibimenyetso bizokurikira bizera. na wengine wamekuwa kiota ndoto wakiombea watu. Bamwe muri mwebwe mwararose musengera abantu. Sasa none nakutangazia ndagutangarije majira yako yamefika. Igihe cyawe cyageze. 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 Nasema majira yako yamefika. Igihe cyageze. Akira ubwo buntu. Akira. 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 Rabo shakara mama. Yesha. Rikara la masetere bobo. Maraka katara baba baba. Yandara la bakori ya mama. Rikara la bosekere bobo. Maraka sekere rebo. Katika jina la Yesu aliye hai. Rama sakara labo. Nguvu ya Mungu inashuka kwa watu. Hari ngome ziyururutse ku bantu. Kuna wingu naona linashuka. Hari gicucururutse. Kuna watu wanapewa neema. Hari abantu bahawe ubuntu. Kuna watu wanapewa nguvu. Hari abantu bakira ingome. Kuna watu wanapakwa mafuta. Hari abantu basizwe amavuta. Wanapakwa mafuta. Bariko barasigwa. Wanapakwa mafuta. Bariko barasigwa. Wanapakwa mafuta. Bariko barasigwa. Wanapakwa mafuta. Bariko barasigwa. Kama mafuta. Akira amavuta. Kama mafuta. Akira amavuta. Kama mafuta. Akira amavuta. Mafuta ya uponyaji. Amavuta yo gukiza. Kama mafuta. Akira amavuta. Mafuta ya miujiza. Amavuta y'ibitangaza. Mafuta. Akira amavuta. Mafuta. Akira amavuta. Nguvu za Bwana zimefuka. Ngome z'Imana ziraje. Imbaraga ziraje. Rama saka. Rama shekere. Likara la masetere. Loria masaka. Loria masaka. Rikora. Nguvu za Mungu zinatembea. Imbaraga ziragenda. Zinatembea. Imbaraga nga. Ziragenda. Karinga. Nasiringa. Kira no. Kira bunye. Kira bunye. Kira bunye. Kira. Kira. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Waguse watu wako. Waguse watu wako. Kora ku bantu bawe Yesu. Wasaidie watu wako. Bafasha abantu bawe. Fufua makaburi yaliyozika. Zura imva zabo. Ndoto zilizozikwa. Inzozi zazi. Maono yaliyozikwa. Iyerekwa ryazizwe. Watoto waliozikwa. Akazi kazi. Elimu yao. Amashure yabo. Ifufuke. Bizuke. Ifufuke. Bizuke. Ifufuke. Bizuke.
Mungu yuko hapa. Imana iringa. Fungua moyo wako. Fungura umutima wawe. Kuna kitu kinafanyika. Hari ikintu gikoretse. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu Imana ikirakora. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu kirakora. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu Imana ikirakora. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu kirakora. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu kirakora. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu kirakora. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu gikora. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu kirakora. Kuna jambo linatendeka. Hari ikintu kirakora. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Jesus. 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 Hallelujah. Moto umeshuka. Umuriro urutse. Watu wanajazwa nguvu. Abantu baruruka mbesi. Watu wanafufuliwa. Abantu barazugwa. Huduma zinafufuliwa. Ibikorwa birazugwa. Ndoa zinafufuliwa. Mwemu zirazugwa. Afya zilizokufa zinafufuliwa. Amagara yapfuye arazugwa. Wagonjwa wanapona. Abagwayi barakira. Kuzimu inawaachia watu. Kuzimu irarekura abantu. Mapepo inaachia watu. Abadayimoni bararekura. Jesus. Izina rya Yesu. Nguvu zinashuka. Imbaraga zururutse. Nguvu za Mungu zimeshuka. Imbaraga zururutse. Malaika wa Mungu wako kila mahali. Malaika ari ngaho niwo. Wanafanya mambo makubwa. Bariko barakora ibintu. Makaburi yanafunguka. Imva ziko zirabohoka. Makaburi yanafunguka. Imva zirugurutse. Ndoto za watu zinafufuliwa. Inzozi z'abantu zirabohoka. Ya uamsho hiyo. Bamuyikangura. Ya uamsho. Bamuyikangura. Ya uamsho. Bamuyikangura. Ya uamsho. Bamuyikangura. Akira. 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 Marakaka. Jindorobobo. Rakasike. Marababa. Londorobobo. Jikiriribosaka. Reketetetetetetete. Reketetetetetetete. Marapapapapapapapa. Sheketerebobo sakakata. Rikandara labo setererebo. Rikoro labo shakara labo sekererebo. Hii ni saa ya Burundi. Iyi ni gihe cy'Uburundi. Hii ni saa ya Burundi. Iyi ni saa y'Uburundi. Umedharaulika vipi? Nawe asuzuguwe. Lakini wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Wagaciro imbere y'Imana. Kuna watu hapa. Hari abantu ngaha. Wanajazwa na Roho Mtakatifu. Bariko baruzuzwa mpemu yera. Allah Mungu anaachilia vipawa na karama ndani yao. Mari kirarungika impano n'ingabire zitandukanye. Huduma za kinabii zinainuka. Ibikorwa by'ubuhanuzi bigiye kuba muri mwe. Zinainuka katika jina la Yesu Kristo. Zishigwa hejuru mu izina rya Yesu. Zinainuka katika jina la Yesu Kristo. Zinashigwa hejuru. Zinainuka katika jina la Yesu Kristo. Ingabire zirashizwe hejuru. Kila huduma iliyolala. Ingabire yose yasinzwe. Ifufuke leo. Izuku y'umunsi. Ifufuke leo. Izuku y'umunsi. Ifufuke leo. Izuku y'umunsi. Katika jina la Yesu. Izina rya Yesu. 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 Mungu amenituma nitoe matamko. Imana yandunze. Nitoe matamko ya kinabii. Imana ambwiye ngo nature ivy'ubuhanuzi. Kwa kila ambacho Mungu ameongea mara nyingi na kanisa hili. Kuki Imana avuganye n'iri shengero kenshi. Haya ndio majira yenu. Iki nico gihe cyanyu. Na sio kesho. Sejo. Ni sasa hivi. N'ubu nyene. Mungu atainua watu wanyonge.
Imana igirishira hejuru abantu. Watu wanyonge, Abantu baciye bugufi. wasiotarajiwa, Abantu batari biteze. watafanya mambo makubwa, Bazokora ibintu bikomeye. watafanya mambo makubwa Bazokoresha ibikomeye. kwa nguvu za Roho Mtakatifu. N'inkomezi za Mpwemu Yera. Baba, ninakushukuru Bana ndagushimiye kwa kutupa nafasi ya kusema na watu wako, kuko uduhaye umwanya wo kuganira n'abantu bawe, na yale machache ambayo umenipa kuongea nao. kandi ivyo wampaye ngo mvugane nabo bike. Ninapiga magoti mbele za uso wako Ndafukamye imbere yawe na mbele ya madhabahu hii, n'imbere y'iki gicaniro. nikiomba malaika zako Ndasaba marayika bawe wafuatilie neno kwa neno, bakurikirana ijambo kurindi, neno kwa neno, ijambo kurindi, kuanzia watumishi wako, guhera ku bakozi bawe, washirika wote, abakristo bose, katika jina la Yesu mu Kristo. izina rya Yesu. Natangaza Ndatangaje kupitia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, biciye mu izuka ry'umwami wacu Yesu Kristo, biashara za watu hawa zikafufuke urudandazwa rw'abantu ruzuke kupitia ufufuo wa Bwana wetu Yesu biciye mu Kristo. kuzuka kwa Yesu Kristo. Baba, ninatangaza Ndatangaje uchumi wa Burundi ufufuke, ubutunzi bw'Uburundi buzuke, uchumi wa Burundi ufufuke, ubutunzi bw'Uburundi buzuke, uchumi wa Burundi ufufuke, ubutunzi bw'Uburundi uchumi buzuke, wa Burundi ufufuke, ubutunzi bw'Uburundi uchumi buzuke, wa Burundi ufufuke, ubutunzi bw'Uburundi buzuke, ufufuke, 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 buzuke, katika jina la Yesu. izina rya Yesu. Ndoa zilizokufa, Ingo zapfuye, amani iliyopotea, amahoro yapfuye, afya za watu zilizoharibika, amagara meza y'abantu, wanaoteswa na magonjwa abagwayi wapone sasa, bakire, wapone sasa, bakire ubunyene, wapone sasa, bakire ubunyene. nchi hii ipone, Iki gihugu gikire, nchi hii ipone, iki gihugu gikire, siasa za nchi hii zipone, politike ikire, viongozi wa nchi wapone, abarongozi b'igihugu bakire, wananchi wa Burundi wapone. abenegihugu Burundi bakire. Burundi inuka, Uburundi haguruka, Burundi inuka, Burundi haguruka, pala Burundi linuke, igisenge cy'Uburundi haguruka. natangaza pala Burundi linuke, Ndatangaje igisenge cy'Uburundi gishigwe hejuru, linuke, gihaguruke, linuke, gihaguruke, linuke, gihaguruke, liwe juu ya mataifa, libe hejuru y'amahanga, liwe juu ya mataifa. libe hejuru y'amahanga. Burundi arise Burundi haguruka, katika jina la Yesu. izina rya Yesu. Asante Baba yetu Urakoze kwa Bata kusikia maombi yetu, kumva amasengesho utukufu yacu, na heshima zikurudie tuguhaye icyubahiro katika cyinshi, jina la Yesu, izina rya Yesu. na tuseme wote amen. Twese ngo amen. Nachukua nafasi hii kushukuru sana Ndafashe uyu mwanya nshima cyane, wazazi wa nyumba hii, muvyeyi ndagushimiye, baba pamoja na mama, papa ndagushimiye na mama ndagushimiye, na uongozi wa kanisa hili. uburongozi bwose bw'iri shengero. Nasikia kunyenyekea sana Ndumva nciye bugufi cyane kwa heshima hii ambayo umenipatia. kubw'icubahiro mu mpaye. Mungu akubariki sana, Imana ibahezagire cyane, Mungu awabariki sana. Imana ibahezagire cyane, Kanisa la Yesu, Mungu awabariki sana, shengero rya Yesu Imana ibahezagire, Mungu awabariki sana. Imana ibahezagire cyane, Utakaporudi kwenye familia yako, Imana ihezagire umuryango wawe, Mungu akufanye uone maajabu, Imana ituma ubona ibitangaza, uone mambo mapya yakiinuka maishani mwako. ubona ibintu bishasha byaguruka mu buzima. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Imana yo mu ijuru iguhezagire cyane. Asante sana. Murakoze cyane. Karibuni Tanzania. Kaze Tanzania. Papa karibu. Mama kaze. Asante sana. Murakoze cyane.